Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ani channel o. Tini khe chwng datin bacha laikha, ekdom 6:30 o bacha laikha, agi rok khai 8ta, 8:30 asa mokol se kiyokya. Tini khe datin bacha kha, miya horo bo doi mwtwi thangliya hwnkhe ang khe bacha khaino tabuk mamui songna hwnwi phaikha ta. Ma khai nokni ongkhor thangjak, borok thangjak hwnkhe miya chini para o kaisa ghotna wngwi ri rwkha. Aboni twino kisa phataro ongkhorwi nai tamo khna khnaya kisa nokni ongkhor khe si khobor rok man bwla hwnkhe aboni bagwi ma khai ongkhorwi thangjak. Tamo wngkha hwnkhe chini para o khoroksa chini ani vlog o kwbangma bar no kakha bwrwi ta. Bwrwi bolte no kisa boyos wngkha, aswk boyos wngsukya kho. Bwsla masa tongo. Bwsla chakri khai tongo buma. Aja bwrwichwk hwnkhe chini bazar o mwkhwtwng phalo ta. Bo wngkha miya bwtharwi kwlang thangjakha, miya horo khe chwng khwnao totra rai kwlangwi thangjakha hwnwi. Kirimani miya mwkhwtwi thangliya ang kisa phano. Hwnkhe tini phung hai khe saimankha totra rajakya bokhorogo se buphang chili kotor bai togwi mane rwi kwlang thangjakha hwnkhe thwikha jaga o no hwnwi. Photo rok to viral wngwi tongkha miya horni simi no. Am bagwi teibo thwimaliya mwkhwtwi rok thangliya ang. Hwnkhe miya bo doi thuliya, tini bo khobor rok khwnana bagwi datino chinta nangwi ma bachakha. Hwnkhe chini nokni ani buprang sar ta, ani buprang sar songkhe to miya horo thangbaijak hwnkhe bo tini phungo se sokpaio. Bo tini phungo phai se saimano je totra rajakya bokhorogo se bol bai tei buphang bai tokjak hwnwi bokhorok phatijak. Am bagwi ma khai tam bwtwi hai jachai khaina bagwi thangjak tak sabo, sabo bai ri kwlang thangjakha, sabai tamo aborok bo kunu saimanya. Hwnkhe miya police rok phaibaijak pho, hwnkhe bwsla masa tongo, bwsla masa no twlangwi thangjak pho tini. Hwnkhe amtwi hinwi sao ta. Mai boksai rijak, hwnkhe mui de songma chakha, songya rwjakha saimaliya yango dalok miya horni, miya diporni se bo, miya diporni dalok yokjak tongo. Ma mui borok songmani ta bwtwi kwrwi khe hinkhe oro khe khakulu tongo, khakulu miya songmani. Hinkhe gangla bwtwi da khairwnai khe sido. Saimanya wngwi tongkha tamo khainai khe. Ang mui song paikha gangla bwtwi, hinkhe ani mama no mai chari rikha. Thwngwi tongo bo khe jatra por yang yang manwi rutugwi nai. Haino mirikmani tai sana hamya. Tabuk khe o super ni o lolai baglai rok no swkang nai tongbaio. Nosto khaibai sukha. Lari bata sijik bai sukha. Hinkhe ma bo sok paikha, ma hinkhe waisa na. Yo borok rwya khe chole. Jekunu ekjon rok hai se chole. O bahajala borok rok no bai bahajala o khabai ba tong le bo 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 tong le. Bini yak bai yang tei to bo bara bara ma. Bo dera jaman ke bo. Me. Phungni mai chabai nai. Ani bwsano muthurwi nai bachaui se mai chari paikha bono. Hwnkhe tabuk khe ang tukunai. Ani mama khe tukubai nai nahadi. Mwsai tongo ayang TV nai nai Ganesh mwsama nugui nai bo mwsai tongo. Tabuk khe ang ri rok suya kuinai tukuina gana. Hwnkhe ma hwnkhe mono thangkha rang tikhlainani hinwi. Rang tanjak mang tongo babuni loan tongma bagwi. Babuni bai join khai paima bagwi. Pension hapna bagwi join khaima bagwi. Babuni loan tongma bagwi mani rang tanjak mang tong si hwnkhe je tongmani jotono kari sibai sinai hinwi ma khai mono thang paikha. Pension khe tak phano habya. Hwnkhe bo khai tak phano tukuya kho. Yang khai sal hamya watwi wanai tongkha. Ri rok le raraina kho, ei twi phaikha twi. Twi phaimani baluk kho. E, moso siga. Hai maya. Denta phui siba kema oro kaijak jagani chalai sinai hinwi torwi tongkha ba phui sika hwnkhe. Ani chwraino tabuk twlangwi ma khai dogan bwkhago thangkha, nogo tongna selejago hwnwi. Hinkhe ang khai obono saigrana tabuk. Tak khai denta saibaikha. Ma bai kwnwi sai se dati pairi mansio hai khe ang saichung pairi se manglak. Hinkhe ang khai bukur khibina hwnwi yango phaikha ta. Eko lebu hwnkhe gondoras lebu. Mane wngkha ta elachi motom jat. Ang Kolkata ni phaiphuru simi laiphang gudok, laiphang aundru, laiphang chakhwi, laiphang ta. Laiphang chana muchungmani tak phan ma chaya kho. Tini bono tandi hinwi sai ma nainai. Tai bo hwnkhe nok thamogo naigerna bwswk jora tei tamo khaikha. Tamo sabo twi twi. Paka huma rok kwlai khe obo twi twi wngjak. O jaga ni manwi rok sap khaidi kha. Omo rok sap khaidi kha ta. Akhini tamjani wngjak tei tini nok sap khaio hinwi bo tini walai re wng tirin ta bo mang khaio hwn tere. Ma thui tongmani takha basa tikha. Akhini u mokol che ibi. Basa tikha bo thui basa tikha. Oh my God. Yang o paka hui tongma tongma bo bacha kha bwla. Hwnkhe o hin latha nangwi riri kha ta yakungo. O borok tam paka bo hukai eko hai hai wngjak hwnwi ang o latha bai haikhe o twino huhui tong timani ta dati rana bagwi. Amsa ani mama bachai riri kha hwnkhe yakarwi ma thangkha. Aswk saka ya. Laiphang se tanna rwngya bwle o borok ba. Aswk saka nai ta hancha tola ni tani ta. Yaphang se bo he. Nga nwng aro tam khai tong ba. Tai abo ta hanya rai tong sa. Korar bai de ma ra se. Iko korar bai risi ta kurkrak kurkrak khainai odek joran rasi de obo boswk. Ma, o ma, o kotorma bor bukhugo dai rohoka. Ei, current thangkha. Sanja jora. Lila song video kwtal phaijak nai tongmani current thangwi rwkha. Tini khe ma mui songo. Sini cha. Mui khe bahai motom gorom wng tongkha ekdom. Denta. Hai kwchak rwma se kwkhwrang thaka na. Mairiya, oma. Oh, ang sudi hwnwi se. Mairiya, bokong bai alu akran rwi songmani. Tini khe ang mamui songle ma songkha. Hingkhe bai bo sokpaikha sarik jora dogano. Watwi bo wai tongkha teme teme. Kolsa kolnwi hai putu pata putu pata kwlai tongo watwi. Kong di pubo khai. Kha, kha, kha. Jorani kisa berai gana hinwi ongkhorlaikha. Yango baisongni, baini bini baisongni dogano thangwi nai kok sailaigana kisa hinwi nai ongkhorlaikha. Ari hin tongo. Hello, Inspector. Ang pura thwinai. Ako basi ba. Dike pore bedi loge pitha khaibo nale sob na dile. Thangsinai norok tongliya. Tata. Ang kini latha. Jotono thangbaikha dogan ni, chwngbo thanglaisinai tabuk last o, jotono se last o. Hinde, hinde. Siyan thangya da? O, laijak tei party. Ang phadi kaya bo. Horni mai chapaikha, baisong tongkha kusu, baisong bai kok salaikha. Dara bo phaikha, hwnkhe kok sawinai. Tei tamle kok salai o, gotona wngmano twi salaikha. Hwnkhe final o khe sabo buthar hwnmale bwsla se butharo hwnwi nai manjak thangkha. Hwnkhe abono twino uanalaikha ta, ba bahai bwsa ba bumano bwtharwi man hwnwi nai uanalainai abo salaimang salaimang baisong thanglaikha 8ta somoio, hwnkhe chwng ma bai kwnwi mai chakha, hwnkhe bo khe to ang dogan thangsini mai chai tongsokha, hwnkhe ma bai kwnwi mai chawi nai tabuk khai ani buprang sa bai bihik bo mai chakha, tokbura bo baha chakha, hwnkhe haikhe chalainai phailaikha room o, hwnkhe ani bwsa khai mwktwrwi se thang tongkha. Hwnkhe bono tabuk muthurwi rinai, muthurwi nai kisa TV rok nailaigena ta. TV rok nainai chwngbo thulaisinai ta. Tabuk khe ani chwraino muthurwi nai gunda rok swngwi go, amtwi khe ri rok koton khai rikha current. Hwnkhe chwng khe oro achuklai tongo, hwnkhe bo khai keyboard kariwi nai bini keyboard tamna nai tongo, practice bo rehearsal da hwn, practice da hwn. Hwnkhe tokbura khai tini thana hwnmani nogo thangliya, ma saichung hwnwi bupha bai ri kwlang thangjakha, torok di hinwi nai. Hwnkhe puila khe thana thana hwn tong twi ta bo nogo, hwnkhe bo thangkha hwnkhe ma saichung bwla. Ma saichung hwnkhe current thangwi ri rwkha. Ma saichung hwnkhe to chini oro phai thupaikha mo, hwnkhe aboni thaichungo ang swngna thangmani ta, tokbura thar thangkha ma hwnmani ma sao, bupha bai kutukjagwi nai ma torkha hwnwi. Hwnkhe ang khe bisna buprano hwn tong twi ma ta, ma oro thupainani hwnkhe bini keyboard se tinta tinta bisna mang ma bera, watwi wakhe chini oro twi habo. Hwnkhe ang bagwi bini o keyboard no bisna saka ma bera o, ang bagwi abono norwi buprano nango ta thuna rok hwnkhe. Emni kobong rajai rok tongbo orono. Hwnkhe ahai ta. Hwnkhe bo khai practice khaina hinwi achukma se current se thangwi ri rikha.